Tini ya mahaba ya Usilamu. Tiyeje emwambe uka, subhanallah, angalia Mngu namna yandzo randzane. Angalia mtrume namna yandzo ripvendzane. Ngono, baanda pvo matso andiso lila, na pvala matso kadjakoza, yakoza shaya, matso andiso mwangalia, matsozi. E baanda pvo, ye mihono. Ye mihono wafanya, wende wamzingara shaya, wazingara wo mndru, wamdjusa. Hanywa, handiso mnika courage. Ouf, bon courage mon frère Shayala. Ouf, bon courage mon frère Shayala. Hanywa. Nguvu ziyo. Bon courage Shayala. Ye ziungo. Ye maya ye mindrwadji. Ye mindru. Ndo mndru. Ye maya yafanya ambulance ya ndrwaya. La ilaha illallah. Ye maya yafanya ambulance. Ambulance ya mndrwaya. Ngono ye maya kadjao. Shasha koshi kweza. Be, yanu yasifanya maura ambulance. Ngudwenda djao. Wa mndrwaya. Shaya shinu shitsirwariye pvontsi tsidjokoza. Shashisha ko kashitsirwariye pvontsi. Ha, wafanywa ma ambulance. Ye maya ya mndrwaya. Utsidjo tabia. Ti, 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 ti. Ye masihu ngo harimwa tabu wontsi pia. Na pvale yakoza shaya. Ye ziungo, shihitswa nge katsi tranquille, shihitswa ndiso fikiri, mwili, yo nde namna bidi randzane. Yo nde namna mtru amba randzane. Haizo, yapvo apvasa karitowa ze duwa zabidi risome usiku wa leo uhondra maudu. Yaho wananyasi wadjihundra wo iho pvawo, Maore. No wadjihundra wo Ndzuwani, no wadjihundra wo iho, Mngu awahifadhwi ne cyclone. Ike hafifu, ipvire hafifu, yendza yo Mngu awahifadhwi. Wo ndo usilamu wahatru ndo warambia randzane. Yo nde kini. Triste. Ça fait triste. Ça fait triste. Je vais dire. Mdjo nisamihi rani djamnika nize dua. Nambe, ça fait triste. Ata roho hangu nge tabihao. Ça fait mal. Ça fait triste. Hauka ze roho ngizo na nkutsu. Ze roho ngizo na nkutsu. Ze roho ngaziyenganao. Ze roho kazitsuandzana. Haina mndru ngudjiwe mwananya hundrwa ni mbi. Wallahi, ça fait mal au cœur. Mdjo nisamihi ili ndjo utowa ze dua. Sha mwandzo nieleze usikitifu nilo nuo rohoni hangu ata roho nge numao. Yaheze roho mbi rilo nizo. Yaheze shifuba moro rilo nizo. Yaheze shifuba moro. Ngodjo parisa mndru yambe yo tsi mfera hatru na wake iho. Ngodjo parisa mndru yambe. Ola tsi Mndzuwani yambe namrilawe. Be wewe. Ola tsi Mmaore yambe namrilawe yo. Ola tsi Mngazi yambe namrilawe yo. Ça fait mal au cœur. Ça fait mal au cœur. Ya ukari waswili mahala manda yapvo. Ngapvo wandru wadjamba ishiya. Ye kwadjamba ngwakao iho na warilawe. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallahil azim. Wisha ka ngapvo ndo cyclone Ndzuwani. Ah, ye kuda wake iho, ye kwadjamba ngwadjoka iho. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallahil azim. Ngodjo sha mndru ambilwa pvanu Maore. Hayi, namri. La hawla wala quwwata illa billahil azim. Subhanallahil azim. Subhanallah. Iyo ndo mahala rawaswili ze roho zahatru. Iyo ndo mahala ze roho zahatru zawaswili. Mndru katsurenga kaula mwananya. Politiki mbali. Siasa mbali. Ndrongoo za madhwamana wendesao siasa na politiki, c'est autre chose. Unanya no binadamu ho rohoni, c'est autre chose. Eka wa siasa wadungu siasa ya ndrongoo fulani, c'est autre chose. Si karitsi harumwa siasa, ngasi harumwa usilamu no ubinadamu. Mwananyaho Isilamu. Mwananyaho Isilamu. Wadamu. Wadamu. Alaguwa usielewa. Usilaguwa asielewa. Heya rongowa ngodjo elewa ezo yahamba. Harongowa shimwali utsuelewa. Harongowa shindzuwani utsuelewa. Siasa c'est autre. Politique. Uka pvanu madhwamana politique wamba, ça, c'est pas notre problème. Ngasi harimwa ye dini no usilamu wahatru, ne mahaba yahatru, no usilamu wahatru, ne dini yahatru, no usilamu wahatru, ne dini yahatru. E mwana wa Mtrume Zainab, Zainab, mdrume haka kafiri, aharaya silimu, aharaya amini Mtrume, Zainab mwana wa Mtrume haka handze mdrume hahe. Eyafanyina undru binadamu, inde roho. Hamana naye. Hamhantsi maka. Sha pvo yaishiya uka mdrume hahe yaza naye hadja Madina ngudjo. Zainabu harambiyo henda mtrine intervention ha Mtrume. Ndo binadamu. Ndo binadamu. Kaula tsi, ula nde mdrume hangu naza naye. Sha hadungu dini ndrwadji, tsidungu ndrwadji. Tsina udjuwa ni enshi mi naye. Katsodjuwa na enshi harumwa ndola. Zainabu arambiyo nde atra intervention ha mtrume. Uka mbaba ho wana ngudjo Madina, pvo ngodjo ka katsi Isilamu. Ngodjo ka hadungu yo makafiri ngwadja wadje wawane. Yapvo ngodjo ka yezi ngaro ngudjo ulowa ya ula mbaba ho. Niruhusu nimrenge ndro hazi mana ye maesha yahe yanyeha, katsufanya hazi, ze habari tsambilwa kama kangutabiho na indrini, nimrenge yende yadofanya hazi harimwa eshiunga, eshiunga shahahe, Zainab ambaye ardhwi lahe shiunga, nimrenge mndro hazi. Nimrenge mndro hazi, yende yadofanya hazi. Mndro honi ukaona iba wakati mndru maho mana katsi Isilamu. Zainab amba bo mtru ndjadjo subuti. Tsumrenga yende yake mndro hazi hula ho shungani, nidjo ka nge namba ndrungulo. Nidjo ka mbaba ho wana nge namba ndrungulo. Nidjo ka mbaba ho wana gungu ndro pvahanu halala. Na ntsomnike shiunga shila dofanya pvala wahemba nyumba pvala dolala yefanya mba hazi yelima. Ishi Usilamu. Basi ye izo yaona, ola mndru mma Zainabu hadja silimu. Izo yaona na Zainabu. Izo yaona no Usilamu. Ne namna wandru wako handzana ne roho. Hadja hapara le shahada ha mtrume. Hadja hasilimu ha mtrume. Wo ndo Usilamu. Iyo nde mahaba. Iyo nde dini vumbulwao. Sha sisa pvaha. Ye mtwalaka. Wambiye ze kweli. Bo funga wadjo unerveha, mi ntsina haja ka mndru anerveha. Il faut nerver, c'est pas mon problème. Mndru nanerveha, tsinervehe, c'est pas mon problème. Yapvasa inu, bo fu pvesa uri nike ze dua, mdjo mnikani ze dua pvasa. Bo fu narenge telefoni walo Maore warambiye mba situation, ngaridjo renge telefoni apvasa. Sha ntsudjusa. Hauka yo muhimu, ridjuwe mba habari yo. C'est vrai, c'est pas vrai. Eya elewa ngudjo tala. Sha nga bo fu karitsurenga telefoni ashe. Leo ngiyo obligatoire renge telefoni. Leo ngiyo urgent renge telefoni. Leo ngiyo obligatoire. Leo ngiyo wajib. Ngiyo wajib. Hauka karitsurenga masuala mendji. Ngari ridjuwe ili ridjo upveza ze habari. Izo ngamdjo ni hautsa timizi. Zikani ze dua pvasa. Ndo ukabe ni mweze zitabishao zisishao. Ndo ukana ze roho ngizo mbi. Ine mndru ngutswandze mwananya hundrwa ni mbi. Mndru ngudo djibiwa. Wallahi lazim. Bo fu, mambo ze kweli. Wanashe. Mndru ngudjibiwa yambilwe ke mtwalaka wahe nge harimwa souffrance. Badi pvanu haurende mbi. Pvanu ye ngudjiprésenter, sha katsuhuprésenter. Namwelewe ndro. Pvahe mndru mme, ngudjibiwa yado ishoka pvale mndru mshe wahe wala wa mana, yalolwa, mndru ngwandzo yado ishoka ngusouffrir hata. Pvale mndru ngudjibiwa sababu ndi. Pvoko kuna kaurenge mariziki yahe. Mlawana, mmana, haurende nayi, humrende ndjema. C'est fini. Yapvo ngomkusudia hundrwa ni mbi, au mi yenge umrende nayi zabari. Pourquoi? Pvanu wewe, ngodjiprésenter nafusi yaho. Eya urenda nayi, wala ngudjiprésenter nafusi yahahe. Wewe kutsuprésenter roho mbi yahahe. Yapvo ngandzo pvwake différence. Ngandzo pvwake différence. Ngandzo pvwake différence. Toi, tu présentes toi, toi. Tu présentes toi-même, votre cœur. Lui, ngudjiprésenter yeye. Utsidjifanye sawa naye. Haurende nayi, ye roho yahe yo mbi. Epvaho ngwandzo urende nayi, uke mndru mwi pvaho. Tsidjau. Ngandzo uke mwema, yeye yake mwi. Sha yetsike mwi, huka mwi. Iyo nde différence yahe imani. Iyo nde différence yahe imani. Iyo nde différence ya mwanadamu ulo na imani na utsina. Ndo wakati mndru akudjuwa ka ngawe na imani au kutsina. Mwenyezi Mungu hamba, فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Iyo nde Qur'an. Wola ulo adui wahaho, ya urenda nayi ulo maadui, basi ka humono, mndru tsoka hama ula nde mwandzani waho mhuu. Kutsina raji, na pvala hautabisha urende nayi. Salamu alaikum, msanga mnono salamu. Ha, ngalia. Mlaulia normal kutsina tabarango. Tsinda ila ukana hundrwa ni mbi, no. Woya urenda nayi, utsitso kusuda pvahe ya hundrwa ni nayi, no. Ngandzo pvwake différence. Wewe ngodjiprésenter roho yahaho, we roho ndjema. Yeye he mwi. Yapvo ngandzo u toujours ucontinuer roho ndjema yahaho. Utsiridi huishandje, hwandza uke mwi hama ndayi. Yapvo ndo mahala ndzo umagine. Utsishandje uka, yapvo na ntsoka mwi ba ye duna inu wandru nguwayi. No. Ngodjo sha wandru wambiyo, ka pvanu duna inu wandru wamenyeha. Yapvo na ritsomenyeha rike hama ndawo. No. C'est vrai, c'est pas vrai. Ya paroisha makali madawo. Ili nimnikeni dua. Eka upresha hundra mada utapari mwejema. Ngodjo sha mdru hambiyo kaishiya, kurantsi ba ze ndjema zinu ziniza. Kurantsi ba pvanu ngawe na roho ndjema, pvane roho ndjema ho ihumenye. Kurantsi pvanu wandru wamenye, ha lazima wandru wamenye heze roho. No. Wambiyo ka mimi ndjiprésenter roho yahangu mimi. Roho, kapvo mi ngandjiprésenter. Sha mi ntsu présenter mdru, haina mdru kudjiprésenter roho yahe, yeye. We mwema, continuer ze ndjema, uke mwema, udjiprésenter mwema. Ye urenda nayi toujours uka mwema. Ye urenda ndro toujours uka mwema. Hata uwaswili oha Mungu ngawe mwema. Yenshi mwema wa roho. Urendwa nayi wenshi mwema wa roho. Udjiprésenter roho ndjema haho. Roho urenda nayi, roho urenda ndro toujours yenshi. Hata wende hosoni mwa Mwenyezi Mungu ngawe na roho ndjema. Ngodjo enda hundre zilipvwa. Ngodjo enda hundre Jannatul Firdaus. Mwenyezi Mungu hawaswifu harumwa Qur'an. Hamba indrini, وما يلقاها إلا الذين صبروا. Sha iyo itsi ndehene mdru akuhundra, uyo ngandzo mdru mwendza subra, ulo na courage na subira, وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Na haina mdru yekatsoka na subira na courage hama ndiyo, itso tsi mdru yanikwa bahati ni Mwenyezi Mungu ya roho nkuu. Bo fundi tafsiri aya rishiye, ishe aya. Bo fundi rikeze dua mdjo mnika nafasi. Mwenyezi Mungu hamba ukana, وما يلقاها إلا الذين صبروا. Mdru katsoshinda kane subira na courage ne ze tabu yaonesiwao. C'est pas facile, hein? Mdru kudja bo fundi bo putsi nyangu, zembi narendwa. Oui, c'est pas facile. C'est normal ki binadamu uwe roho we tabi. She djo shinda yakene roho ndjema. Yatsi changer ila roho. Ya continuer roho ndjema yahahe ila. Ya samihi yambe na mkomo mtsondza nike mwi bahari mdru ndrende nayi. Mwenyezi Mungu hamba, إلا الذين صبروا. Nda wala walo na subira na courage. C'est subra. Il faut patience. Wungandzo mdru ulo na patience ya kweli rohoni hahe. Yapvo haina mdru ulo na subira, apvo ngutsodjo zifanya. Non, c'est pas chaque personne. Haina mdru ulo na subira, apvo fumi na subira, apvo subira ngedjo utosha. Non, Mwenyezi Mungu hamba, وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Ne subira iyo ya ushinda ukene roho nkuu djibale mwema. Hosoni mwe mwine mwema, iyo mpaka حظ عظيم, mpaka chance. Iyo ngwa bahati Mungu ya unika. Djifereshe baba Mungu unika bahati. Iyo ngwa bahati ya mdru yatukuzwa ni Mungu. Iyo tsi ndeni mdru. Ka bo fundi tsirendwa nayi tsi subiri. Sha usubiri ngiyo dje. Usubiri uka ngodjo renda ndjema. Usubiri uka tsi subiri sha ndjafanya ndjema tsena. Non, non. Ye usubiri uke roho yaho ngiyo ndrahafu. Usubiri uka ucontinuer ze ndjema zaho toujours. Iyo bahati Mungu akunika mdru. Basi bo mdzadze hangu, bo mbaba hangu, bo shababi, bo mwana mshe hangu. Eka Mungu aunike roho iyo ya subira. Tsi basi haunika na roho ya ushinda ucontinuer roho ndjema yahaho wa urenda nayi no wa urenda ndro, sha kutswandza uchanger roho ndjema yahaho ila toujours ngawe na roho nkuu ya ushinda urésister, usubiriye, usamihi. Basi apvo amba alhamdulillah, baba Mungu aunike bahati. Iyo nde aya Qur'an. وما يلقاها, c'est verset, إلا ذو حظ عظيم. Mdru katsoshinda para ntrongo mauri nde izo roho yahe yaka mbolero izo, roho yahe yaka na imani na subira izo. Badi mdru avwalwa bahati ni Mungu. Badi mdru avwalwa bahati. Sha Mungu hamba ndini? وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Yapvo ngandzo amba alhamdulillah. Eka udjiwono ka bo fundi. Eka uwono ke roho yaho yo nkuu. Ye roho yaho yo usubiriya. Tu es courageuse. Tu es courageux et courageuse. Et tu pardonnes. Et tu oublies. Et tu restes toujours courageux et courageux avec le pardon. Il faut dire, il faut remercier Allah. Lazima ushukuru Mungu eka uparise roho yaho yekeli. Wandru wa utso urenda nayi she roho yaho, alhamdulillah. Wandru wa utsimbi nayi roho yaho, alhamdulillah. Wandru wa ufanya nayi, alhamdulillah. Wa utsimbi ya kufure roho yaho, alhamdulillah. Yapvo iyo bahati Mungu haudjaaliya ka we mdru ya unika bahati. Yapvo Mungu haunika bahati. Watukufu, esheleze minute banga zendo zahise. Na nikiwa edua bo fundi. Nganiniko walo Maore dua, yabidi wafanya pvasa, ene mdru ado yamba, e odahoni, no mahala waliyo, no magarini na izo. Hauka Misri ko wendji apvaha ngwao malahoni. Hauka wasa wavizewa, ukana, watsirohe ho malahoni o wendji. Hata wambilwa wendji, walo harimwa nyumba zilo karibu no baharini. Warohe ho baharini, wahe harimwa nyumba zindrwadji. Wandru wasa vizewa, elo namna nyumba wa tabu, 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 yarohe yandje harimwa mna nyumba wa mvu. Yapvo eka mdru asa vizewa keliyo, yapvo déjà wandru wasa wono ka ye, o upepvo ngaudjao, yapvo eshidjo uziya o upepvo uwo, eshidjo uhafifisha o upepvo uwo, tsi météo. Météo wawono ka ngapvo upepvo tsa unu udjao cyclone. Sha e ulo ne puissance wa uziya wo upepvo ndopvi, nde ya upveha, Allahu Jalla Jalalu. Ye ulo ne puissance ya ukhafifisha zila raona uka ngazidjao mangavu, atso zikhafifisha zikaye khafifu, nde Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Jalla Jalalu. Allahu Jalla Jalalu. Watukufu, na niwanike dua walo Ndzuwani na Maore. Niwanike dua bidi wado iwomba leo, uhondra maudu we makalima bidi wado yamba. Halafu rirenge telefoni zaho walo Maore, no walo Ndzuwani waridjulize mba habari iho ngapvo dje, eka Mwali pva waono ngapvo habari iho Mwali. Ngwadjo uridjulize ka iho ndekina waono ka ze habari iho ngizo tsaila, ngwadjo uripara pvao, ili rirembeza habari. Haizo watukufu wa kheri, wa imani, na mahaba. O walo Maore e dua yabidi wado iwomba handani, première chose. Ngandzo heni mahala mndru aliyo yado hamba astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Heyina mndru ado djena astaghfirullah. Hauka Mwenyezi Mungu hamba harimwa ye Qur'an, yaukana, وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Mwenyezi Mungu hamba ukana, ntsina uwangamiza, eka ngwao harimwa udjana istighfaru na unitsaha samaha. Ntsina uwangamiza. Ntsoziya le baya langu. Allah, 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 Allah. Ya Latif. C'est la première chose. Hayini mndru, o mahala aliyo, ambiye mwana, yado djana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Nastaghfirullah. Eka ngwandzo wambe wo wendji odahoni, na nuni, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Yo idjo ka ndjema. Baada wambe astaghfirullah, ngotsaho samaha weshe naritriye nuni. Ze barindi, hauka kutsudjuwa eka mwana hamba uka djamba. Kusidjuwa mwana ho alagwa uka alagwa vavo, kayiri utriye nuni. Nastaghfirullah, risiomba samaha ha Mungu risiomba. Mdzadze do na, nastaghfirullah. Ze barindi utriyo wana, utriye mdrume, utriye mdrumshe. Mtrume hamba triya na, nastaghfirullah. Utsambe a, vavo ndeka wawe she ntrongo zaho wawe she utsamba astaghfirullah. Be apvasa, inu ntrongo yatru sontsi piya. Inu ntrongo yatru. Utsaha sikilo ni Mungu arihifadhi. Tsi nde wawe tu. Tsi nde wawe tu. Utsaha hule, utsaha hule, utsaha hule. Vavo, wambe na. Narudamba na, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Ili rindjiye piya harimwa ye dua, na rindjiye piya. Hayizo ye Qur'an, ye aya. Mwenyezi Mungu hamba ukana, وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون. Mwenyezi Mungu katso waadhibu, katso wapvelesheya baya, wakati ikao wasitsaha istighfar, wasiomba samaha Mola. Eka le baya libala mbiyo ngalidjao, basi malaika wo uziya. Upepvo isiku libala mvunge idjao, Mwenyezi Mungu ye hambiye malaika namziye. Ze barindi, tsikandza nireme sikilo niyo za nvu yapvo, sho wandru wao ngwao harimwa astaghfirullah. Idi zidjiro harimwa ye sikilo niyo. Na mtsoipvitsa ipvire yendzayo. Ze barindi, hauka tsa wala ngwambao astaghfirullah, astaghfirullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iyo nde chance ya handani wananyasi watukufu mdjihundrao Ndzuwani. Wananyasi mdjihundrao Maore. Msidjipara Maore. Msidjipara Ndzuwani vavo. Msidjipara Mwali vavo. Msidjipara wowo. Chance ya mwando nde iyo. Ulimi, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Iko upepvo ngodjao. Mwenyezi Mungu haisha, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Yetsoziye malaika. Hamba upepvo na upvire, sha kotsupvire namna wabidi upvire. Ah, al-lutf, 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 al-lutf. Iyo nde ya mwando bo watukufu. Hayizo ye aya, Mwenyezi Mungu ngurambiyo, وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون. Iyo verset coranique. Iyo verset coranique. Iyo aya Qur'an. Hayizo, iyo nde ya mwando, iyo nde dua ya mwando, yandzo upare hayina mwandzani. Wa partager video hakuu. Ye video inu ipartager mahala piya. Wambiye bo mdze harenge dua iyo, bo mwana harenge dua iyo, bo mwana harenge dua iyo. Ah, renga uvene jirani watru wadamba, nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Dagoni. Leo hata meso, nastaghfirullah, ni wakati, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Ya pvili, deuxième chose. E ya pvili ndayi. E ya pvili, ridjo wanika wado hamba. Hauka ngariwanika dua ndraru basi. Trois basi. Tsungu wanika dua ndraru basi. Suffisant. Bofu, tsamba dua ndraru basi. Ngariwanikao dua ndraru basi. Suffisant. Trois. Premier, wado hamba, nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Wado irépéter hakuu nyengi. Inu wakati wado répéter leo, uku wa leo unu hata meso, wado irépéter. Ile ke sikilo ningedjao wandru waishiliwa ka ngwambao nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Mungu yaziye lila baya. Numéro 2, e ya pvili. Nde dua ya Mtrume Muhammad. Dua ya ndopvi? Mtrume Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nde dua ya Mtrume Muhammad. O wakati wazingiziwa Madina. O wakati wazingiziwa Madina. Basi wandru wa Madina wakati wazingiza Madina, wakati wandru wazingiza, walo harumwa uhara, wadja mvua na upepvo, udja utsambaza wala na fidjo. Basi ngodjo dua Mtrume yambiye maswahaba wado hamba. Wakati uhara ungia, fazaa ingia, uhara wingia, situation ya grave Madina, wasilina waulwawe, wamalidzwe mara moja tu watsofa, ntrongo malidziha vale. Basi situation ya grave, malagoni kwasilala, wana harara, mafazaa hata roho zao kwasijua za jeje. Mtrume ambiye maswahaba, solution deux mots. Deux mots. Ambiye maswahaba, Madina pia. Oh, Madina, eh? Harina mdo répéter makalima yao mdo hamba. Erambe ndayi, اللهم استر عوراتنا. Anyasi mdjihundra unzuwani. استر عوراتنا وآمن روعاتنا. Makalima yao. اللهم استر عوراتنا. Mnyezi Mungu risitiri ze aibu zahatru, zitsilawe, ritsiparwa na aibu, emba nyumba yeusiwa, ritsiparwa na aibu. Rindjilwa riulwaya, mdru ahundre mwana hafu, ahundre ola hamilwa, ahundre makafiri wandjia, warangamidza, استر عوراتنا. Risitiri ze aibu zahatru, zitsilawe ridja rangamizwa pvanu haina aibu ya dahoni lawa, dago fulani liu, dago fulani, risitiri bo Mungu. Le dago urisitiri. Eh? وآمن روعاتنا. Uritoleye ouhara ne ze fazaa zinu. Haina ndrongo zatsongeza randjia fazaa zitowe. Eza tsongeza rilo wahara itowe. Eka inu cyclone nde yatsongeza rilo wahara ritsousiuha itowe. Eka wanu maadui wandzo wariuwe watowe. Eka haina ndrongo zatsongeza randjia uhara roho zatru. Ritoleye zo urinike amani malagoni hatru, urihifadhi na mabaya na makafa, ridjuhe harimwa kheri na baraka. Ye makalima ndayo. Allah, Allah, Allah. Ya salam. Ya salam, ya salam. Daimi, اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. Nde makalima wakati mdru yalo mhara, wakati ze ndrongo zilo très difficile, wakati mdru atsona solution, apva ze ndrongo zangizo ndziro hata, baya ngalidjao, hula ngedjao, kapvatsi solution rifanye cyclone tsiyo. Bo mdzadze rifanye mwana ze ndrongo zimenyeka, kapvatsi zikiri yo, mdrumshe kazitsukiri, ye mwana kazitsukiri, koko kazitsukiri, mbaye kazitsukiri, wola tsi, ze ndrongo pia ngizo mangavu, ye solution ndri, nde makalima yao. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. Iyo dua yetowa Mtrume Muhammad. Iyo dua eyayitowa Mtrume Muhammad. Iyo kayidjatolwa ni mndru fundi fulani. Iyo en personne. Eyapvo wayitowa, Mtrume ayitowa, wayamba. E Mngu afanya, hawahifadhwi na ula upepvo, hawahifadhwi na wala makafiri, hawahifadhwi na wala makafiri, hawahifadhwi na wala maadui, hawahifadhwi na wala pia Mnyezi Mngu hawahifadhwi. Hawahifadhwi na zila pia, hauka wakauomba. Ayizo watukufu. E makalima yao watukufu. Ili niwanike le kalima la raru, ili ridjo utimizi ze habari zaho walio Ndzuwani na Maore, ili ridjo urenga telefoni mbapvi zahawo waridjulize mba habari namna situation iliyo, nge sisi, ridjo mwambia ne dua sisi yabidi rifanye sisi. Wakati ridjo utowe Fatiha riziye darasa, ritsidjo enda hule. Ami mwanike dua ya raru yahawo wadjo hamba, wakati iyo rirenge telefoni zahawo warambiye situation ngiyo dje iho, eka risa ritimizi yapvo, rirenge telefoni warambiya izo ikao ndo waonao ezilo iho, eka isa warambiya, yapvo wakati iyo, ngaridjo ufanyadje? Yapvo wakati uwo, ngaridjo mwambiyani e dua yahatru sisi, wala watso Maore. Si ritso Maore, ngaridjo hamba e dua rifanye dje dua wakati iyo, ngaridjo hamba rifanye dua ndayi. Ye sisi umala hone riliyo, walo Toulouse, walo Paris, walo dja, ye rifanye. Izo apvo ngaridjo hamba, wakati iyo e dua yahatru yabidi rifanye, wakati ritowe Fatiha. Naam. Izo ngamredjezo la kalima, esheleka mndru kadjalirenga ndo, amredjezo, اللهم استر. Ustur, eka ngo tsanganyo, اللهم استر عوراتنا. Sha eka ngo coupe, اللهم استر. Eka ngo coupe, اللهم استر. Sha eka usitsanganya, اللهم استر. Yapvo kuna usoma ye u, eka ngo tsanganya. اللهم استر عوراتنا. Be eka usiziya, اللهم استر عوراتنا. Ustur, ye aini ya fataha ya vurwa, a, au, no, kedja vurwa, a, no. Ustur, au, a ya fataha na wau ya sukuni, au, na re ya fataha ya vurwa, aura, ngwambo aura, na te ya kasiri, aurati, na nuni ya fataha ya vurwa, auratina. اللهم استر عوراتنا. اللهم استر عوراتنا. وآمن. Wau ya fataha, na alifu ya vurwa, ile kuvurwa, a, wa a. Na mimu ya kasiri, ami, na nuni ya sukuni, amin. روعاتنا. Re ya fataha, ra, re ya fataha ya vurwa, ra, rau, روعاتنا. Re ya fataha, kedja vurwa, re ya fataha, na wau ya sukuni, rau, rau, na aini ya vurwa ya fataha, rau'a, ivurwa, na te ya kasiri, ti, na nuni ya fataha, ya tulwa fataha, ya vurwa, auratina. Ya mwando, auratina, ya pvili, rau'atina. Mrelewe différence. Yinu ustur, yo ngedjoka auratina. Sha yinu wa amin, ngedjoka rau'atina. Shile mrelewe différence. Yinu ya mwando ya ustur, auratina. Auratina. Sha yinu wa amin, ngeka rau'atina. Yaani, ya zila nguhara, imbe ndo ya ritso uhara, ritso ulala, Mngu arihifadhwi ni makafa madziro. Ya raru. Eduwa ya raru dai, djuhundra umaore. حسبنا الله ونعم الوكيل. Ndiyo. حسبنا الله ونعم الوكيل. Ye duwa ndiyo, uradi ndo. Mra niko wana, niko da, rudo haba, Mngu arihifadhwi nesi, na rudo, حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. Na rudo haba, sababu ndi Mtrume Ibrahima hayamba, wakati yakandza dzubiso harimwa wo mndro, Mwenyezi Mungu hadjaaliya wo mndro urendeha baridi ya salama wa Mtrume Ibrahim. Havuridzwa harimwa mndro, be moro ule Mungu aushandji, aufanya baridi ya hawa ndjema. Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam, ndeye ne maswahaba, wazingidzwa wakandza waulwaya, e maswahaba wamba, "حسبنا الله ونعم الوكيل", Mungu hawatoleya ze tabu zila, hawanika neema na kheri. Haizo, haina wakati wandja ndrongo ndziro, lazima wandru wambe, "حسبنا الله ونعم الوكيل." Ba Mwenyezi Mungu hamba harimwa Qur'ani, "فانقلبوا بنعمة من الله وفضل." Mwenyezi Mungu hamba harimwa Qur'ani, "الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل." Mwenyezi Mungu hamba nini? وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل, nini? "فانقلبوا بنعمة من الله وفضل." Mwenyezi Mungu hamba, ndo wandru waka wahara, wakana mafazana, uhara, wambilwa mtsodja mulwaye, ntrongo za mangavu, mtsodja mmalidzwe pvanu, ntrongo tsoka, djau na djau na djau. Basi wala kwatini, wamba, "حسبنا الله ونعم الوكيل." Mungu atsoritosha na baya lini. Mungu atsorihifadhwi na baya lini. Mungu atsorihifadhwi na problème zini. Mungu atsoriprotéger. Wamba iyo, "حسبنا الله ونعم الوكيل." Mungu atsoritosha, arihifadhwi na mabaya yini. Mwenyezi Mungu hamba, "فانقلبوا بنعمة من الله وفضل." Mungu hatowa ula uhara, hatowa zila tabu zakandza zidje, Mungu hawanika kheri na baraka. Izo, ngaramba we inu ba, ili Mungu dje ila cyclone, Mungu ibadilike kheri na baraka. Mungu ibadilike hafifu. Mungu ibadilike kheri. Dje namna yabadili omndro, watsupvisa Mtrume Ibrahima, yabadile cyclone, ikaye خفيفا خفيفا. Ike mwana hafifu wa hafifu ipvire tu, wandru watsife, majumba yatsimenyehe, ritsangamidze muluku na wana. Vavo nde mana riombeze dua. "حسبنا الله ونعم الوكيل." Haina mndru na watiye commentaire pvahe, "حسبنا الله ونعم الوكيل." Uduta parmwe j'aime utini, "حسبنا الله ونعم الوكيل." Haina mndru na weza tiye j'aime yao, uti, "حسبنا الله." Itiniye le kalima ilo. Litiniye uka sontsi piya ngarilambao. Rasi rilo harimwa darasa rishiyao, reze famille riwanika wawambe, rasi sontsi piya na rilitiniye le kalima ilo, "حسبنا الله ونعم الوكيل." Riamini Mungu ngudjo rihifadhwi. Izo watukufu wa kheri, "حسبنا الله ونعم الوكيل." Raha radja mwambiyani, e dua yahatru yabidi risome ndayipvi bo fundi, sheleze minute tsidjo hisa, apvasa ngaridjo mwambiyani, e dua yahatru yabidi risome, e ndayipvi bo fundi. E ndayipvi bo fundi, e dua yahatru. Yo nde ya mwiso, ridjo ka humnikani. E dua yabidi risome sisi ndayipvi, yo ngaridjo humnikani, sha apvasa